Diolch o'r ôl i chi bobl Ceredigion. Dyma flwyddyn arall wedi cyrraedd pennaeth. Mae wedi bod yn flwyddyn llawn cyffro ar sawl ystyr. Cynhaliwyd y Steddfod Genedlaethol Llywyrchus yma yng Ngheredigion ar ôl 2 flynedd aros, a hefyd bydd Rali Bai Ceredigion a'r cyfle i gefnogi Cymru yng nghwpan y byd hefyd, heb sôn am yr holl ddigwyddiadau mawr a ma'n adchwelodd i'r sir. Braf o cael cefnogi'r rhain a mwynhau yng nghwmni ffrindiau hen a newydd. A thethen dymor o wyllus da, cofion am y wyllus da pobl Ceredigion, wrth i'r sir ddod y lle cyntaf yng Nghymru i agor canolfan groeso i ffwrderiad o Ukraine. Cefnogwyd 72 o deuluoedd o Ukraine yng ngwersyll yr eraill Llangrannog, a gweithiodd y Cyngor gyda phartneriaid eraill i ddarparu gwasanaethau gofal, iechyd ac addysg iddynt. Dyma garedigrwydd Ceredigion ar ei oriau. Fel Cyngor, rydym hefyd newydd gytuno ar ein strategaeth gorfforaethol ar gyfer y 5 mlynedd nesaf. Byddwn yn canolbwyntio ar hybu'r economi a denu nawdd i'r sir, creu cymunedau gofalgar, hybu addysg a sicrhau cydnaladwyedd. Yn yn ochel, mae yna gyfnod heriol yn blaenau dros y misoedd nesaf wrth i ni wynebu'r argyfwng costau byw. Hoffwn eich annog i fanteisio ar unrhyw gymorth sydd ar gael i chi. Enghraifft, cynllun cymorth tanwydd y gaeaf neu brydu ysgol am ddim, os ydych chi'n gymwys. Gallwch hefyd fanteisio ar ymynau croeso cynnes sydd wedi agor ar hyd a lled y sir, sy'n cynnig llecynnau i gadw gynnes, gweithio a chymdeithasu am rhif drefydd sir. Cofiwch y gallwch holi am gymorth a gwneud unrhyw ymholiadau i'r Cyngor yn llyfrgelloedd y sir ynghyd â chysylltu dros y ffôn neu'r we. Byddwch yno eich teuluoedd, ffrindiau a chymdogion y gaeaf yma, gan estyn llaw pan fo angen. Ar hynny, hoffwn dymuno Nadolig llawen i chi ar flwyddyn newydd dda, wrth i ni edrych ymlaen i 2021.